Rasulullah menerima wahyu pertama. Ketika usia Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah lebih dari 30 tahun, cintanya kepada Tuhan dan ibadah kepada Dia mulai kian menguasai beliau. Muak akan segala kedurhakaan, kejahatan, dan berbagai dosa kaum Mekah, beliau memilih suatu tempat, 2 atau 3 mil jauhnya, untuk bertafakur. Tempat itu di puncak sebuah bukit, semacam gua yang terbentuk dari batu. Istrinya, Hadijah, biasa menyediakan perbekalan untuk beberapa hari, dan dengan membawa perbekalan itu beliau mengasingkan diri di Gua Hiro. Dalam gua itu beliau melihat kasyaf, penglihatan gaib. Kejadian itu terjadi dalam gua itu. Beliau melihat suatu wujud yang memerintahkan beliau membaca. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, tidak mengetahui apa yang harus dibaca dan bagaimana harus membacanya. Wujud itu memaksa dan akhirnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terpaksa membaca ayat-ayat berikut. Bacalah dengan nama Tuhan engkau yang telah menciptakan manusia dari segumpal darah. Bacalah. Dan Tuhan engkau adalah Maha Mulia, yang mengajar dengan pena. Mengajar manusia apa yang tidak diketahuinya. Surah Al-Alaq 2-6. Ayat-ayat yang pertama-tama diturunkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu merupakan bagian Al-Quran seperti juga ayat-ayat lainnya yang diwahyukan kemudian. Ayat-ayat ini mengandung arti yang sangat hebat. Ayat-ayat itu memerintahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bangkit dan siap sedia mengumumkan nama Tuhan yang Maha Esa, Pencipta Tunggal, Pencipta Rasulullah dan semua nabi lainnya, yang telah menciptakan manusia dan menanamkan benih cintanya sendiri dan cinta kepada sesama manusia di dalam fitratnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan mengumumkan amanat Tuhan itu dan kepada beliau dijanjikan bantuan serta perlindungannya. Ayat-ayat itu mengabarkan datangnya suatu zaman ketika dunia akan diajari segala macam ilmu lewat pena dan akan diajari hal-hal yang belum dikenal sebelumnya. Ayat-ayat itu merupakan ikhtisar Al-Quran. Apapun yang akan diajarkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam wahyu-wahyu kemudian tersimpul dalam ayat-ayat ini. Di dalamnya telah diletakkan dasar kemajuan luhur yang sampai saat itu tidak dikenal dalam pertumbuhan rohani manusia. Turunnya ayat-ayat itu merupakan peristiwa yang sangat luhur dalam kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menerima wahyu ini, beliau sangat takut dan gelisah atas kewajiban yang Tuhan telah putuskan untuk letakkan pada pundak beliau. Orang lain dalam keadaan beliau pada saat itu akan diliputi oleh kebanggaan dan besar kepala. Ia akan merasa dirinya telah menjadi orang besar. Tidak demikian Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau dapat mencapai hal-hal yang luhur, tetapi dalam keberhasilannya tidak menjadi sombong. Sesudah mendapatkan pengalaman yang maha hebat itu, beliau pulang ke rumah dalam keadaan sangat gelisah dengan wajah yang muram. Atas pertanyaan Hadijah, beliau mengisahkan seluruh pengalaman beliau dan menggambarkan rasa takut dan gelisah beliau dengan perkataan, seorang lemah seperti aku ini betapa dapat melaksanakan tugas yang hendak diletakkan Tuhan di atas pundakku. Hadijah segera menjawab, demi Allah, Dia tidak menurunkan firman-Nya supaya engkau gagal dan terbukti tidak layak, kemudian meninggalkan engkau. Betapa mungkin Tuhan berbuat demikian, sedang engkau baik dan ramah terhadap sanak saudara, menolong si miskin dan terlantar dan meringankan beban mereka? Engkau menghidupkan kembali nilai-nilai baik yang telah lenyap dari negeri kita. Engkau perlakukan tamu-tamu dengan hormat dan membantu orang-orang yang dalam kesusahan. Dapatkah engkau dimasukkan oleh Tuhan ke dalam suatu cobaan? Bukhari. Setelah berkata demikian Hadijah membawa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kemenakannya, bernama Warokah bin Naufal, seorang beragama Kristen. Ketika Warokah mendengar cerita itu ia berkata, malaikat yang turun kepada Musa, aku yakin, telah turun pula kepada engkau. Bukhari.